Madaydayaw iti Diyos sama manakabalin ti so amin kas digitoy apakasaritaan iti linaon ti lokot ti pagbasaan kas mabasa iti daan atulag iti panakayanak niya po nga si Kristo nga naipadto idi gapo kadagiti mabasa apamaneknek ti Zacarias 12 iti Gis ket mayanak to iti balay ni David ken kadagiti agnaed iti Jerusalem iti espiritu ken parabor ken iti kararag ket kumitalan to kanyak adinuyok da so dayjay tinagparang adinuyok da iso niya po nga Hesus Kristo kas adda apamaneknek kadagiti pagbasaan ket agdong auto agapo kenkuana akas iti bugbugtong nga anak a lalaki ket addanto kinapait gapo kenkuana akas iti addaan iti kinaladingit agapo iti inauna nga anak na so di kita kakabsat kas pamaneknek anailanad iti surat ket iti mangpanpaneknek iti panakayanak na nya po nga Hesus Kristo adda mabasa iti baro a tulag iti Matthew 1:18 ngem iti panakayanak ni Hesus Kristo kastoy idi di nakiasawa ni Maria nga inana kinusi idi dapay nagdin na nasarakan a nagsikog iti aramid iti Espiritu Santo so nga dayti kabsat kas panakayanak na niya po nga Hesus Kristo na yanak isona gapo iti aramid iti Espiritu Santo iti Matthew 1 iti 19 ni Jose nga asawa na agsipod ta nasingpet ken di nakayat nga ibabainan na baybayan iti nalimed iso nga digiti kabsat kas pamaneknek nga adda anay surat iti lokot iti pagbasaan gapo digitoy iti Biblia iti Matthew 1 iti 20 ngem idi dida pinanunot na adtoy iti maysa nga anghel iti Apo nagparang kenkuana iti maysa atagtaginep kinunana kinusi anak ni David ti kagduadua nga umawat ken Maria nga asawam ta itinabukel kenkuana aramid iti Espiritu Santo so di kita kakabsat kas pamaneknek mabasa digitoy alinaon digiti lokot iti pagbasaan so nga diti kakabsat iti kas adda atanda nga naaramid nga may padto nga mayanak iti pakasaritaan niya po nga Hesus Kristo kas ginanap na iti baro atulag so kadi kita kapsat kas intayo alaen imula kadagiti panpanunot tayo gapo igitoy nga adal nagtaod iti Dios iti paltiing ngadda ditoy linaon ti Biblia ket agyaman nakakabsat igitoy pamaneknek ket agyaman ti Dios ama manakabalin sa amin amen.